Morning teenager nde nkani yathu ya lero ikutitengera ku South Africa ku Durban mu chaka cha 2024. Nkani yake ikhala yayifupi komabe chakumwa mukhoza kugwira 10 years. Azimayi awiri mukuwaonawa mayina awo ndi Anele Mbokazi ndi Sizipho Gabisa. Sizipho anali pharmacist koma anali oti ali mwana akadali teenager anabereka mwana onena kuti amampanga rezi yekha anali single mom koma anakwanitsa kunena kuti angakhale anapanga zimenezo anabwereranso skulu nikupanga maphunziro ake mpaka kupanga graduate kusanduka pharmacist. Amagwira ntchito ku chipatala ku Durban. Naye Anele Mbokazi uyu anali ndi zaka 29 mu 2024 ndipo nayenso anapezeka kuti anabereka mwana msangasanga koma anabwereranso ku skulu naye anakapanga nursing kumaliza nkukhala nurse. Amagwira ntchito ku private hospital. Azimayi awiriwa anali ma single mothers oti ma professionals azi ntchito zawo zabwinobwino komanso anali ma best friends. Mu August 2024 akuti awiriwa anapita ku function. It is traditional function ku Durban komweko ndi ali kumeneko anakumana ndi azibambo awiri. Wina anali Lungani Mtethwa wa zaka 31 pamene wina anali Sandile Chili. Sono anthu awiriwa amaasirira atsikanawo. Maga Mtethwa akuti amafuna Anele ndi anasinthana manambala. Anasinthana manambala kuti azichezerana. Ndi Mtethwa uja anayamba kupitiriza kumacheza ndi Anele. Kenako kucheza kuti akoma anagwirizana kuti akumane. Anayitana kuti ate ndikakumane tikaje kwina kwake. Ndi akuti Anele ananena kuti okay ndibwera koma sindibwera ndekha. Ndibwera ndi Siziphe. Chifukwa chonena kuti amadziwa kuti nzake uja amafuna Siziphe Sandile kuti amakhanga kuti azibambo awiri mmodzi afuna mkazi wina afuna winayo. Ndi anthu anagwirizana kuti chabwino tikumana. Ndi kungophatikizapo kuti Lungani Mtethwayu bambo amamufuna Anele analionera kuti analokwatira. Kukwatira osatinso mkazi mmodzi koma analokwatira akazi atatu. Atanayi anaso 6. Zonsezo Anele samadziwa. Mtethwa anamuuza Anele kuti iyeyo ndi forex trader. Ndi anatani anawatenga atsikana awiriwa Mtethwa uja pa kamoto yake Mercedes Benz. Anatenga akuti ananyamuka kupita kukamutenga bambo wina uja Sandile Chili. Munjira akuti Mtethwa anayima kupita mu bottle store kukagula mowa. Anagula ate Heineken, Hennessy nkwamba kumamweratu kumamwa ukakupita ulendo wawo. Ndi anapita adi pamalo pena anakhala anadya ndi kumwa. Akuti chilichonse amagula anali Mtethwa uja. Akuti macheza atakoma anapezeka kuti Mtethwa ananena kuti ateni tipiteni kutiko ku hotel tibuke room tikachezenso kumeneko. Ndi atasikana aja anakhangata sanali sure. Kenako mmodzi ananena kuti ine ndikupita kuntchito mawa nzanga isakupita kuntchito ndi ndikuyenera kubwerera sindikuyenera kupita kukagona kulumu kulikonse. Ndi azibambo aja ananena kuti usadandaula tikuti nini tikakutulani. Ndi anatenga nadi anapita ku the Raya Hotel. Kuphatikizanso kuti bambo winayo Chili analinso kuti wangopanga kumene kukwati nthawi imeneyi. Ndi anafika mu hotel room muja kuti azipitiriza kumamwa kumacheza. Kenako Anele anayamba noti yahe tenti zipitani kwada. Ndi azibambo aja samafuna kuti iwo aja azipita. Ndi iwo aja mata mesa tagwirizana kale kunena kuti tizipita. Iwo aja ali yahe tenti zichezani beni chani. Ndi akuti Anele anapanga pretend ngati kuti pabwera phone pa phone pake kukhanga takuyankha phone ija kunena kuti chabwino ndikukwira pompano. Nkuwauza anthu aja kuti ndalandira phone ya emergency brother wanga amumanga kaya matani pansewu ndikuyenera kuthamanga ndikaone kuti zili bwanji. Ndi ati Mtethwa anapsa mtima kwambiri kangati amadziwa akunama angofuna kuti adzirani azipita. Ndi ananena kuti okay chabwino teni tikakuta nini tikakusiyani. Ndi anatenga atsikana awiriwa analowa mgalimoto muja. Chiliso naye analowa mgalimoto koma ati Chili anamwamowa kwambiri. Ndi anakhanga kuti wapanga blackout mgalimoto momwemo. Kenako next day pa social media panangwamba kutuluka zithunzi. Anthu akutulutsa zithunzi kuti atsikana awiri apezeka ataomberedwa m'mitu. Anawapeza ku Kenville ku Durban. Abale awo anachita kuonera pa social media atangomva kuti auti azimayi awiri to aomberedwa samadziwa nkomwe. Iwo wakati akayang'ane pa social media ati ndani akuti aomberedwawo akukapeza ena mwana wawo enanso mwana wawo. Anthu kuyamba kulira kuti zakhala bwanji anali kuti zatani. Apolisi ndikuyamba kufufuza kunena kuti chachitika njani kuti
azimayi awiri wakapezeka kuti ali mbali mwa msewu wose aombera mutu mpakana anapeza maclues wose nakasi ku hotelo anapita kuja ku restaurant anapita kuja anangwira ndani Mtethwa ndi Chiri koyamba wose amakana tisitukuziziwa situziwapo kanthu kenako Chiri anatopa nkukana nena kuti ineyo sindinalakwe kalikonse ine ndinena zomwe ndinaona. Chiri nkufotokoza anafotokoza mkhoti kuna kuti asikanawa tinawatenga tinapita nawo mulumu koma amafuna adzipita samafuna kuti agone kulumuko nde Mtethwa anaoneka kuti wakwiya nazo kwambiri adu kukwiya kwa Mtethwa kwambiri kuna kuti ndagula mowa onsewu ndadyesa zakudya zonsezi ndafuna azipita amaona ngati kuti mwina akhala malipiro akagona kulumuko eti nde faira anakakamira anawatenga nde Chiri anakhala ngati wapanga blackout ndara anazadzidzimuka Chiri kuchapena pake nkuna kuti afuna akakodze anamuza nzake Mtethwayo nde Mtethwa anayima galimoto icho rokhe chabwino anapeza pena pake panali toilet Chiri ndi kutuluka kupita kumwe kunali toilet atali ku toilet kucha anamva kuombera mifuti magunshot awiri iye ucha kututumuka kuti ndi chani sound machokera ku galimoto wachoka kucha akutata nyamuka kubwerera anapeza azimayi awiri aja aomberedwa mitu pambali pa msewu mfuti ili m'manja mwa Mtethwa ananyamuka basose awiri kumanani kumapita ndi ananoti nani taledzera koma zomwe ndikukumbukira zinachitika ndi zimenezozo nde mulandu chinafa kwa ndani chinafa kwa Mtethwa pamene na Mtethwa anavomera kuti chabwino ndinapya mtima iwo anangodya idya zakudya zanga nkumanena kuti afuna azipita nkuyamba kupepesa mafamily za azimayiwo kunena kuti mundikhululukire ineyo ndili ndi akazi atatu oti ndidyetse ndili ndi ana 6 komanso ndimasamala amayi anga mukandimanga ndi azadyesa anthu andani eti koma Mtethwa anapezeka olakwa pa mlanduko pamene Chiri anasanduka state witness anakhala mboni ya boma koma yomvetsa chisoni kwambiri nchonena sokuti aside from kunena kuti kuwapha atsikana for no reason at all anthu alimbikira moyo mwawo atani kungowaombera just like that fachonena kuti sakufuna afuna azipita ku nyumba anapasidwa sentence ya 25 years in prison miyoyo iwiri ndi anthu anakhumudwa nazo kwambiri koma I don't know zigamulo za ku South Africa kuti zimatani koma ndi mene anathera anele ndi zizipho anaphedwa ifachonena kuti sanafune anakana mvetsa chisoni kwambiri koma iyo ndi part of nkhani zomwe zimagwa ku South Africa za femicide zikoma kwambiri.